Jirania Khola Debta Parani Dipu Debbarma mungwi khoroksa bwsa khorokbani bupha 15 November ni horo Belbari amchaini Debra Parani Dipu Debbarmani dormoni mwnai Rina Debbarmani nokhlao Dipu Debbarmani mang kwthwi phung aidrobo nukha Rina Debbarmani buma. Aboni ulo buma bwsaino ringwi naharmani ulo kamini lukurokno ringwi naiphaimani ulo kamini lukurok bono siniwi mankha thwinaini mung Dipu Debbarma. Bini tongthai Debta Parao. Aboni ulo Radhapur thanao koktwma rohorwi police phaiwi sokpaikha. Patimung koktwmani bisingtwi sai mankha, laithani bisini simi Dipu bai Rina borok khoroknwi chasmai tongwi manjagwi kamini lukurok bai bichar khlaijagwi rang puisa rok ma rwkha Rinano Dipu Debbarma. Patimung yaphang hamjakmungni chasmai tonglaimani bagwino i patimung hwnwi amchaini lukurok salai tongbaikha. Dipu Debbarmani nukhungni phaisingtwi kok silchajakha, Dipu saksaisung thwimani ya, bwtharjakmani se hwnwi. Dipu nukhung khajak, bini bwsa khorokba tongo hwnwi Dipuni bihikni bisingtwi sawi mankha. Patimung thaio police sogwijak, bwskang salo police ni bwkhaktwi kubui koktwma ongkhorwi phainai naisinglaijak lukurok. Nwng news khlai di. Ang rohorano, chubune. Ang ko khayano. Jan mama no mai khani na, ang bo nanyai. Bus pathajago bo. Ang mama kun din oro phai thipaya. O bwrwi no agi saka. Bo dorma hano khani khama khama ko mai khan mama no lutpat khayo. Bo dorma dara hini khama khama birji. Om twi si kam twi si sata rang kri sai mali ani bwsaro. Mora jima. Dipu Debbarma. Abo to ang sani, ang to sabung mai khawi lengjak, sano jora mai chakhe nang thumani. Kunu phano saimaya ang. Hwnkhe tini phung aiwi ani logini no dadi bachai mamwi songnani o hajira gwnang bo mai rwkhanani. Hwnkhe abo manwi hwnna thangma se bo thangwi nuk hwnkhe achomsa tongma se ano soja rwphaikha. Hwnkhe ang khe thangwi naimani Rakesh hinwi ang Belbarini Sanjit no thangwi phat phat dogo gate phiyogwi sai rwkha. Rakesh tamo tongkha naiphigradi. Ang sini langya ta. Hwnkhe phai naiphaiba boya. Hwnkhe o chini chairman no khobor kha, chairman phaikha hwnkhe bo phai sini phaikha aswk se. Kunu somoi rogo agi rogo pho phai? Agi je puila phai thamani moide rogo tai phaiya. Je khwnai mankha prai no o nukhungo phaio hwnwi. Agi to phaikhe je paran borok salai akoi rwmani tai bo borok phaiya. Tam kwlai le agi rok se phai. Kun phang kwlaiya. Hain da phai. Hain je phai. Tak thwinaini nukhung twi khwnai mankha je nini sajwk bai. Khana hwnlaijak borok. Khe dormo to khaiya. Udam udam phai ni khana. Khebo tai phaiya. Paran borok je salai rwmani je o matha twi tai phaiya. Bwswk balo ka salai. Kisa lai khna bole. Salai. Aphumani tai phaiya. Nus nukya bono ang tai. Bahai khe oro phai thwi khe na borok. Abo tang kunu wansuk maliya. Juda no khaima gwnang khe tang sano sakamo, bono phaimo bo saimaya, phaiya bo saimaya. Ang je miya sabung mai rwkaui lengjak, sano jora mai chakhe nang dogan cha thaisa nungwi phai mai chai thumani tei saimaya ta. Norok khe gate off khai de thu? Gate off khaijak. Tini phungsa ang phiyogwi se bongno o Belbaini Sanjit no saio, sabo tamung tonglaikha. Rakesh tamung tonglaikha naiphigradi hinwi ang bono sai rwkha. Koita o gate phaikha? Chwng jati 7ta rogo sok gate. Abo kunu wansuk maliya. Ang yang twi tuk hapmani nukung. Nini chwrai bai dormo khana nini chwrai khe tabuk. Nogon belai bo. Phaimaya ang borok bo. Hakhe phaikhe to nogo phaikhe to ang bo saima kamo. O, bahai khe thwikha sai da man? Bo buphuru phaiya hai rok thwipaikha abo saimanya. Ang haino phone khai phuru hwnkha khe switch off manjak, bono salo se mana khaikha. Ta thangdi ta hindi nwng aro bachiya buini khwnama bai kiridi hinwi. Boni omtwi jatma bwthalai manya se khwna ta thangdi hinwi. Tamni twi buthana hinwi tam twi? Oroni bwrwi bai agi phuru hano hano hinwi kok banglai paijak, bichar chakhe se rang poisa rok ri paijak. Erpore a bwrwi ta se kariya. Phone khaikha hwnkhe ang hwnkha tam tai naikha bo mwswk rang nangkha hwnwi ang swngkha. Swngmani bo bini babu bo hwno bini ta hindi ani sudu ang kha thangma bagwi se ano hai bo khai. Da kon am am par khaikha. Tai ta thangsi ta hinsi di bo thangliya ani bo sika. Or khe phone mang, phone mang, phone mang thas thakliya khaimang khaimang khe phone. Sa phone khai abo khe? O bwrwi. Hwnkhe ang phone sim swbai khikha. Sim swbai khikha hwnkhe borok rok malaio khwna. Malai kha hwnkhe phone number nai khiyoka. Hwnkhe ta khe o phone number bai mangso rwlai kha hwnkhe ang miya sari thangkhe twiyo 3ta 2ta rok khwna thwi tongphuru o bwrwini number o phaikha number. Nuknai se hinwi delete khe rwkha ta ang. Erpore bola horo khata khailaikha tamo wngkha. Phai sok bai hai khna kha. Koita somoi horo phai phaimani? Ang nukya horo bo ang bo jarwa rokno tuna hinwi thangkha chwraina o. 10ta rogo phirok na khe 11ta rogo hai bo tona ang switch off phone khaikha. Emni khe bo tam khai? Phone khaiya, tom tom chalo tong. Tom tom chalo tong. Chwrai rok khorok bwswk tong? Paanch jon. Paanch jon. Tabuk tak tam nai? Bo bahai khe thwikha sai da man? Bo o actually khe oro phainai bo bun bwtharjago. Porman bo jotono tongo, bini yagrok jotono kosom kosom, bo bun bwtharjago. Bahai khe sai mankha bwtharjago? Bo tangwi sai mano hwnkha khe chwng, bo agi oro dormo mwnai hinwi khajak o bwrwi bai. Dormo mwnai hinwi khamani yagulo o bwrwi tha thango, ako o borok phone khailaio, kok salaio, o bwrwino bo chwng domki homki rwkha. Nwng phone bo kok ta sadi bo bai hinwi bo domki rwi phano maniya. Tei o bwrwi dormo mwnai hinwi ya thangmani yagulo bo mai khurui charuo, twi kharuo, hai khaio, irai khaio, bwsa khui tukuruo, bini tongmungno alka. O bwrwino chwng tabuk waisiya mana khaimani, nwng dara khe darani mote tongdi hinwi o bwrwi daily no phone kha khai bono ringo. Chwng bono onek bar naichomjak, nogo phai hwnjak. O bwrwini mung tamo? O bwrwini mung khe Rina Debbarma, bwsla masa tongo. Bo jagani bo khe? O wngkoni Debrani. Debrani. Yang Jangila Debrani. Je jaga phai thwibaima to ono hasal omo bai to. Omo bai hingka hingke borok dormo hano khalaimani, o bwrwini mung kha Rina Debbarma. Je jaga thwibaima jaga khe sai da man bo? Saimano, Debra. Debra. Buphuru simi kwma mani aswk? Buphuru simi kwma hingke miyan theke kwma o, miya horni theke. Norok kono khoj khobor da nani? Chwng bono khoj khobor najak, bahut bar call khaikha, bo hai phano chini call receive khlai maya. Nwng khe bini tamo kwlai? Ang bini baini bwsajwk. Boroni? Digo Debata Parani. Santikala Ashramni. Tabuk nwng tamo nai? Chwng tabuk naio hwnkhe je bono bwtharnai, o bwtharnai borokno chwng sasti rwna nanaio. Maya wi khobor mankha je khoroksa Belbari o kwthwi kwlai tongkha. Boni onusare chwng police team phaikha. Phaimani pore oro nukha boni bumung Dipu Debbarma. Bo je boni nok yang Santikali twi. Pore oro je Belbari para bai besi chalaiya. To nailaikha, dead body nailaikha, naimani pore tak to kuno body o kuno injury mark rok maya kho. Tarpore sana chwng naiyo no abo postmortem khlaimani pore bad baki tamo wngkha. Bo hai rokma tong sir oborok je bono murder da khaijak kana bo hai? Murder da khlaikha na bahai wngkha bono to jodi se kuno injury mark maya ba chwng tabuk aswk doubt o tongo, ebong bad baki jo PS, PM khlaimani pore tarpore nukjano tei final opinion tamo manna. Emne bo thai jaga bo sir? Jaga khe? Obo to Belbari, Belbari, Belbari omo. Tabuk chwng postmortem khlaimani bagwi chwng tabuk bebosta khlai tongo.